Çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Psikoterapist Serhan Doğan. Hocam hoş geldiniz. Bulduk, sağ olun. Efendim konuşacağımız konular oldukça önemli. Ben hiç sözü uzatmak istemiyorum. Ne yazık ki Ceren Özdemir konusu hala içimizde bir ukde ve hala konuşmaya devam ediyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani o insanın nasıl bir psikolojisi var ki bunu yapabildi? Tabii hukuki olarak işlenecek, konuşulacak konular da var. Nasıl elini kolunu sallaya sallaya gezdi? Hani bunlar konuşuluyor ama o adamın, o kişinin nasıl bir psikolojisi var hocam? Evet. Öncelikle geçen bir arkadaşımızla, aşkım kapışmak arkadaşımız bir paylaşım yaptı. Ters psikoloji yapıyor diye. Yani işte cinayeti başka bir yöne doğru çevirmeye çalışıyor. İşte ben bıçakla geziyordum da işte önüme gelene saplayacaktım gibi başka bir yön var. Bu gündemi ve kamuoyunu yanıltmaya çalışan bir açıklama. Aslında orada gece vakti ve sessiz yapılan bir şey. Bir psikopat gece vakti ya da sessiz bir anda beklemez. Herhangi bir anda işte girer, işte cinayet işler çıkar. Aslında bunun temeline inmemiz gerekiyor. Bu gibi önlemlerin nasıl devamlı getirebiliriz? Bunlar çok önemli. Maalesef ki olaylar olduktan sonra konuşabiliyoruz Cem Bey. Bunun öncesinde bütün düzenlemenin yapılıp ve bütün tedbirler alındıktan sonra bunlar en aza indirilebilir ve sıfır noktasına gelinebilir. Peki hocam siz görüyorsunuz, işliyorsunuz ve bu insanlarla karşı karşıyasınız. Hem psikolojisi bozuk olanlarla hem de psikolojisi bozuk değil ama bir psikiyatriye, bir psikoterapiste ihtiyacı olduğunu zanneden kişilerle birliktesiniz. Evet. Yani işlenen konuları da biliyorsunuz. Bu Ceren Özdemir konusu tüm Türkiye'yi ilgilendirdi ve tüm Türkiye'nin kalbine dokunduğu için ben bu örneği gösteriyorum. Ama sizce yani bu konunun üzerine nasıl gidilmeli? Önce temeline inilmeli. Yani bu tip problemlerin temeli öfkeden gelir. Öfke. Öfkenin aslında çok basit bir karşılığı vardır. Korku. Çok korkak olan insanların öfkesi çoktur Cem Bey. Çocukluk döneminde özellikle korkuyla büyüyen birçok çocuk öfkeyle devam eder. İkisi birbirine çok yakın bir kavramdır. Peki bu ne olur? Dolaylı olarak öğrenmelerden gelir. Hiç kimse, hiçbir çocuk şiddeti bilmez ki. Şiddeti görmemiştir. Ama şiddeti öğrenerek devam ettirir sürecini. Yani şiddetli bir ailede büyümüşse bir çocuk dolaylı olarak buna devam edecektir. Şiddeti öğrenen bir çocuk ilerleyen dönemlerde kişilik bozukluklarının birleşmesiyle beraber bu kişilik yapıları ortaya çıkacak. Yani evet karşınızda bir psikopat diye belki tanımlanan bir kişilik bozukluğu ve belki bir antisosyal. Bunlar ne yapacak? Kendisini ifade etmek için dürtülerini kontrol edemeyecekler. Dürtülerini kontrol edemeyen sadece cinayette değil. Bakın bu birçok duymadığımız kadına şiddet olayı var. Kadın çünkü kendisini savunamıyor. Biz böyle bir toplum değildik. Bakın Orta Asya'ya bakın. O Hakan'la Kaan'ın arasındaki ilişkiden sonra Hatun'un ilişkisine bakın. Kadına bir değer vardı. Maalesef ki bunu üzülerek söylüyorum. Arap kültürüyle yaklaştıktan sonra biz kadına değersizlik başladı. Arap kültürünün verdiği bir değersiz kavram var. Değersizlik başladı ve kadını ikinci sınıf. Çocukken bile bakın kız çocuğunun kontrol mekanizması çok farklıdır. Ama erkek çocuğu böyle serbest bırakılır, istediğini yapsın. Siz baştan ayrımcılığa başlıyorsunuz. Eğer çocukluk döneminde yani 7 yaş öncesine kadar bunu işlerseniz olay rengi değişir. Biz bunu çok öncelerde de yapıyorduk bakın. Avrupa'da insanlar şizofreni diye deli gibi döndürülüp kafasına zincirler vurulup hapishanelere atılırken biz onlara bimarhanelerde, Edirne'de, Amasya'da bu insanları tedavi ettik. Biz aslında bu yöntemleri biliyorduk. Onlar o karanlık çağı yaşarken biz bir gündüzdeyken bir anda devir döndü bakın. Freud'a kadar bir çalışma yok. Freud'dan sonrasına kadar evet gelişmeler başlamış. Ondan sonra insanlar aslında konuşma yoluyla, ahlak terapiyle, moral terapiyle insanların değişeceği görülmüş. Buradaki en önemli önlem birinci çocukluk dönemi. Erkekle kadın eşittir. Evet kadınla erkeği ayırdığınız müddetçe oğlum sen her şeyi yaparsın, gece geç vakitte eve gelebilirsin, kızım sen 8 oldu mu evde olacaksın, işte sen bacağını kapat şöyle otur dediğiniz an siz eşitliği ortadan kaldırıp şiddetin kapısını açıyorsunuz. Bu eşitliğin ortadan kaldırılması şiddetin kapısını mı aralar hocam? Evet Yani çünkü bunu nasıl erkeği açıklayacağız? erkek üstün görmeye başladığında kendini kadına doğru bir üstünlük tavrı gelişir. Yani benlik algısını kadına yerleştirmeye çalışır. Yerleştirmeye çalıştığında eşitlik vardır bakın. Liderlik ayrı bir konudur. Aile yönetilmez. Aile liderlik kavramının altında detaylandırılır. İşte insanlar artık bir aile meclis toplantısı yok. Bakın yine Orta Asya'dan örnek vereceğim. Orta Asya'da bir aile meclis toplantısı vardı ya. Evet o Kaan'la Hatun'un ilişkisinde yani kadın ve erkeğin ne kadar ifadesinin doğru olduğunu ve eşit olduğunu gösterirdi. Şimdi erkek dediğinizi yaparsa erkeğin dürtüsel durumu ortaya çıkar. Yani içindeki o şiddet durumunu görmüşse ve öğrenmeme ihtimali yok. Bakın ki teknoloji çağında yaşıyoruz. Bir çocuğun şiddeti öğrenmeme durumu yok. Çok ciddi bir çerçeve çizip bu çerçevede çocuğu saklayabilirsiniz. Yoksa evet şiddeti öğrendi, kendisinin sözü dinlenmedi. İlk yapacağı şey ne biliyor musunuz? Tepki verip ve bu öfkeyi yönetememek. Hep şu konuşulur. Öfke kontrolü var. Hayır, öfke yönetimi var aslında. Öfke şuraya kadar geldikten sonra artık durduramazsınız. Önemli olan bunu yönetebilmeniz. Çok sinirli biri olabilirsiniz ya. Çok basit önlemleri var.
Sabah kalktınız güzel. Burundan nefes alıp burundan verin. Böyle boş boş duvarlara bakın. Öfkenizi o kadar aşağı indirir ki bu. Ama siz bunun üzerine arabaya binip Müslüm Gürses'i dinlerseniz eğer, ya yani arabeskle başlarsanız güne tabii ki şiddetle başlayacaksınız. Peki hocam, şimdi az önce şu ifadeyi kullandınız. Yani aslında bu psikolojisi bozuk insanların biraz daha geçmişine bakmak lazım. Geçmişe Evet. inmek gerekiyor diyorsunuz. Yani 7 yaşından özellikle de oradaki ebeveynlerin, ailenin vermiş olduğu aile hayat dersi daha çok tabii ailenin. Peki yani örnek veriyorum, kendi örnek vereyim. Ben aile dersi almışım, hayatımı almışım. Annem babam beni öyle o şekilde yetiştirmiş ama ben 25 yaşından sonra ben yani Allah korusun kendine örnek vermeyeyim, X bir kişisi diyeyim. Bu kişi cinnet geçirecek ve o öfke kontrolünü yapamayan insana dönüşemez mi? Şöyle şiddetin... Ama geçmişi dediğiniz gibi 7 yaş altı, geçmişi küçüktü, iyiydi, gayet iyi yetişti ama bu sonradan olamayacak bir şey mi hocam? Temeli çocukluğa dayanıyor. Soran olabilir ama güzel bir örnekle açıklamak istiyorum. Buyurun. Mesela anneler emzirirken hep stresli anlarında emzirsinler. Çocuklar kaosla büyürler. Ve ileride kaos olmazsa mutlu olamazlar. Bakın emzirirken özellikle eşiyle tartıştığı anlarda, böyle evde bir tartışma ortamı olduğu anda emzirsin çocuğunu. Çocuk bunu beyne kodluyor. Özellikle Melanie Klein'in 1900'lü yıllarda yaptığı çalışmalarda diyor ki çocuk haset duygusuyla büyür. Haset duygusuyla büyür, kıskançlık ve hırsla devam eder. Karşısına ne çıkar? Sonradan şükran duygusu gelişebilirse olur. Sonradan olan olaylarda travma vardır bakın. Dediniz ki 25 yaşında birisinin cinnet geçirmesi. Evet, travmatik bir durum vardır. Travma sonrası stres bozukluğu dediğimiz PTSD kavramı yerleşir. Yani bir davranış bozukluğu meydana gelip de olabilir. Ama hiçbir hareket 7 yaşından önce öğrenmemiş değildir. O hareket o dönemde. Düşünün ki bir hamur var. Hamuru açtınız, yoğurması o dönemde. Tık 7 yaşından sonra beyin kapanıyor. Yani bilinçaltı kapanıyor. Bilinçaltı kapandıktan sonra siz artık her şeyi öğrenmişsinizdir. Temel buna dayanıldığında görüyoruz. Şimdi tabii psikoloji 3 aşamada değerlendirilir. Birisi geçmişe bakan, birisi şimdiye bakan, bir de şimdiden geleceğe giden. Ama daha çok bilimsel evrelerin döndüğü yer, evet, geçmişle ilgili olanların, yani analitik yaklaşımdaki bakış açısıdır. Yani şimdi bu sokakta yürüyen bir vatandaş, Ceren Özdemir'in o katilinden bahsediyorum. Yürüyen bir vatandaş yanımdan geçse ben katil demem ya da Tabii. 5 dakika sonra birisini öldürecek diyemem, bilemem. Ki adamın tipi de öyle değil. Bakıldığında dışarıdan normal, siz biz gibi biri. Yani bunun önüne geçmek lazım. Yani herkesin bir psikolojik bir tedaviye mi girmesi lazım sizce hocam? Yani Bunların tabii- işte burada çok Rica affedersiniz, ederim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden de vurmak istiyorum. Ruh sağlığı yasa teklifi var. Yani herkesin ruh sağlığına bakılması gerekiyor diyor. Ona göre adımların atılması gerekiyor diyor. Milliyetçi Hareket Partisi ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu da kanunlaşmayı bekliyor. Yani yoksa bu olmaz ise biz o vatandaşın, o adamın, o katilin benim yanımdan 1000 defa geçsin, ben katil demem. Ya da 5 dakika sonra gencecik bir kızı öldürecek diyemem, bilemem. Ama Şimdi- ben bunu bilmem, yani bunu artık aşmak gerekmiyor mu? Ceren Özdemir gibi 1000 tane örnek gördük. Evet. Milliyetçi Hareket Partisi'nin özellikle bugün Devlet Bey'in de desteğiyle açıklamasıyla ayrıca bir teşekkür etmek istiyorum. Burada bakın çok önemli bir noktaya değindiniz. Yani medikal tedavi değil sadece. Şimdi tıp hekimi arkadaşlar bu tip durumlarda medikal tedavi üzerine bakıyorlar. Ama bir gerçek var, psikoterapi var. Bakın Avrupa'da insanlar histerik diye bu insanlar tazikli sulara tutulup bu insanların kafaları yerden yere vuruluyordu. Biz o karanlık devre dönmeyelim. Medikal tedavi devam ederken bir psikoterapi var bakın. Çocukluğumuzdan bahsediyoruz. Hepimiz o kör sahneleri yaşıyoruz. Aile dizimi dediğimiz bir olay var. Ailede yaşadığınız mesela bir olayı alıyorsunuz. Özellikle Hellinger'ın çalışmasında siz bunu ileride yaşatıyorsunuz. Ve bunu dizilimle ortaya koyuyorsunuz. Aa, bende böyle bir şey yoktu dediniz ya. Aa, ben böyle bir şey hatırlamıyorum. Aslında bir sahneniz var sizin. Öğrendiğiniz bir sahne var ve bunu uygulayacaksınız. Bunlar için setler olabilir. Nasıl bir setler olabilir? Örneğin evlenmeden önce before marriage kısmında özellikle insanlar bugün Türkiye'de sadece kan uyuşmazlığına bakılıyor. Ne olur ki bir seans alsalar, mesela mecbur bir yasa gelse, Değil mi? kardeşim evlenecekseniz siz önce bir zeka kurumuna göre ne kadar yakınsınız, nasıl birisiniz, hanginizden hangi noktada anlarsınız. Bakın boşanma oranları gün geçtikçe artıyor. Niye? İletişim problemi var. Anlamıyor ki insanlar. Ben kimim? Ha, patolojide özellikle yani son deme geldiğinde değil. İnsanlar bir periyottan geçirilebilir. Ki yani tıp hekimi arkadaşlar özellikle çok basit ya, yani karaciğer için bile bir hastaneye gidildiğinde bir psikoterapi eğitimi olsa
o kişiyle ilgili ruhsal bir bozukluğun olup olmadığını anlayacağını düşünüyorum. Ve buna göre bir yönlendirme olabilir. Belki bu kapsamda. Yoksa Türkiye'de psikoterapi deyince insanlar sıcak bakmıyor Cem Bey. Yani ben gideceğim bana deli diyecekler. Çünkü sadece psikoterapi Ama o deyince geçmişte şizofreni. daha çok vardı Evet. hocam. Ya biraz daha günümüze baktığımızda biraz daha azaldı. Tamamen azalmış değil ama hani şimdi vatandaş diyor ki benim hiçbir sıkıntım yok ama benim bir psikiyatrim olması lazım. Benim bir psikoterapiste gitmem lazım. Bunu söyleyebilen kesimler de yavaş yavaş kendini göstermeye bunu başladı. halkımız bir danışmanlık süreci bu ya. Yani bu bir danışmanlık. Geliyorsunuz bir konuyla ilgili bu alanın uzmanından bir danışmanlık alıyorsunuz. Yani evet görünmeyen bir şey yapabilmek. Belki de bakın bu psikoterapi hayatının en önemli noktasını alan insanlar hayatını değiştirecekler. Zaten psikoterapiye gidenlere de şunu tavsiye ediyorum. Bu hayatınızın en önemli işi sizin bakın. En önemli şey. Çünkü öyle sahne değişecek ki bütün dünyanızı kazanacaksınız. Peki hocam yani konumuzla biraz bağımsız olabilir ama merak ettiğim için soruyorum. Vatandaşlar güveniyor mu psikologlara sizce? Evet, gerçek bir terapistse bu terapiste güvenilir ve bu terapist konuşulan şeyde umutlu kalacaktır. İşte gerçek güvenilirsenin altını açmak lazım. Yani şimdi nereden halkımızda bileceğiz en çok güven? şey güvendir. Bakın güvenli bölgelerimiz vardır bizim. Güvenli bölgeye giderken bir şey aktarırsınız. Eğer o kişi ile ilgili küçük bir şüpheniz varsa gerçeği söylemezsiniz ki. Niye söyleyesiniz? Niye dürtülerinizi anlatasınız ki? Ya da gizli yaşadığınız bir ilişkiyi. O yüzden psikoterapide duygular konuşur, mantık değil. Bunları yaptıran duygular ve dürtülerdir. Duygularınızı ifade ederseniz okey. Ama mantık konuşuyorsa ne der? Yanlış yapıyorsun. Aşık olmuşsun birine ama yanlış. Hayır bu mantık işte. Eğer halkın dediğiyle değil, duygularla çalışılırsa müthiş bir kapı açılır. Ki bu kapı açıldığında göreceksiniz ki kendinizle bakın yüzleşmek, benlik. Uçağa binerler genelde şöyle denir. Uçağa binince hava maskesini kime takarız? Hemen şu gelir. Çocuğa. Bilinçaltı bunu söyler. Niye çocuğu kurtarayım da Aynen. aman hayır ya ben kendimi kurtarmadan o çocuğu kurtaramam. Bu felsefenin oturması lazım. Önce ben kendimi değerli hissetmeliyim. Bakın değersiz hissetmeye, sevinmeme, birçoğumuz 7 yaşına kadar eski adetler gereği babamızın kucağına alınmadık. Annemiz bize sarılmadı. Bu sevinmeme duygusu bize ne yapıyor biliyor musunuz? İleride herkesten sevilmeye çalışıyoruz. Böyle gereksiz onaylanmaları duyarsınız. Ya sence güzel olmuş muyum? İşte sence şöyle olmuş muyum? Niye? O çocukluk döneminde sevinmediğin için bugün sen sevilmek için birçok sahneyi ortaya koyuyorsun. Ama kök bir sahnemiz var. Kök sahnemiz nere? Annemizin bizi o sevmediği an. Belki kardeşimize bakarken, belki başka bir şeyle uğraşırken hep onu yakalamaya çalışıyoruz ama yakalayamazsınız. Telkinler vermeniz gerekir. Buradan izleyicilere tavsiyelerimiz olsun. Bir sahneniz var, hep o sahneyi arıyorsunuz. Telkin verin. Annemin beni sevmemesi şu an benim sevmeyi aramam değil. Annemin beni sevmemesi benim şu an sevmeyi aramam değil. Bakın ayrıştırmak lazım. Eğer ayrıştırmazsanız ne dürtülerinizi kontrol edebilirsiniz, ne duygularınızı yönetebilirsiniz, ne de kendinizle yüzleşemezsiniz Can Bey. Olduğunuz yerde bir ömür geçer, sadece dersiniz ki ah geçen yıllar, ah geçen Peki yıllar. hocam kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Yaklaşık 10 yıldır 10 yapıyorum. yıldır yapıyorsunuz. 2 yıl önce vatandaşların en çok geldiği sıkıntı neydi? Bugünkü sıkıntı ne? Farklılık var mı? Aynı sıkıntılar mı? Var. Gün geçtikçe yeni şeyler, vatandaş kendini keşfetmeye başlıyor. Neden? Çünkü içsel duygularını daha çok görmeye başlıyor. Aslında kötü bir duygunun altında başka bir kötü duygu daha vardır. Yani sizin değersizlik dediğiniz duygu en zirvedeyken onun altında bir utanma vardır. Onun altında korku vardır. Biraz önce dedim ya öfkenin altında aslında özellikle çocukluk döneminde korku vardır. Çocuk korksun, ilk işi öfke, agresyon göstermektir. Tuvaletten çıksın, korksun, bakarsınız sizi ısırdı, vurmaya çalıştı. Sebep? Çünkü bunlar eşdeğer duygulardır. Duygular birbirine değdikçe, daha doğrusu nötrleştikçe diğer kötü duygu çıkar. Ama unutmayalım ki bu kötü duyguları özgürleştirdiğimizde gerçekten kendimiz olacağız. Kötü duyguyu özgürleştirmezseniz bunu yaymak için uğraşacaksınız. Sarılın ya, mesela en basit, öfkeli olanlar. Sarılın birbirinize ya, ne kaybedersiniz? Kötü duyguyu atarsınız. Ama hocam o an sarılasımız gelmiyor. Yani öfke duyduğumuz Böyle sabah kişiye. kalktınız, yok Tabii yok bir şey öfke değil, kaybetme. öfke değil, öfke değil. Yani Tabii sabah bir şey kalktınız, kaybetmeyiz sarıldığımızda ama. ya iş yerimize gidiyoruz. Selam vermiyoruz bakın. İş yerimize gidiyoruz. Böyle selam vermek için bazıları şöyle yapıyor. Yani görmesin beni de şöyle şuradan geçeyim. Selam verin merhaba. Dişlerinizi gösterin ya. O tebessümünüzü görsün. Görsün bakın o insanın öfkesi nasıl dağılacak. Kimse bakmıyor size. Kimse ilgilenmiyor mu? Bakın boş boş duvara. Böyle burundan nefes alın, burundan verin. Alın verin. Hiçbir şey canınızı sıkmayın değil. Duvara bakın ya. Rahatlayın. Bakın bu telkinlerle kendimize geleceğiz. Yoksa ne yapacağız biliyor musunuz? İlk bulduğumuz kişiye patlayacağız. Özellikle ya patron çalışan ilişkisinde Evet. ya da gördüğümüz ailemizdeki birine. Yani vatandaşların bu yönde de tabii hal ve hareketleri var. 2 yıl önceki kendini tanımaya başladı dediniz vatandaşlar. Yüzde kaçı şu anda?
Ben oranın gün geçtik belki bir yüzde Yani vermek peki yanlış. psikoloğa giden mi kendini tanımış oluyor? Onu nasıl ayırt edeceksiniz? Şöyle Yani ben duygusu- psikoloğa gitmedim, o zaman kendimi Şimdi bilmiyorum. insanlar şöyle gelirler. İnsanlar önce o kötü duyguyla yüzleşebilirlerse gelirler. O zaten mesela duygu sizi besleyebilir. Örneğin olumsuz besliyordur. Kötü duygu vardır içinizde ya da bir travmatik durumunuz vardır. O travmatik durum geçmesini istemez aslında bilinçaltı. Aman işler böyle gidiyor der bilinçaltı. Siz gitmek istemezsiniz. Özellikle erkeklerde bu oran yüksek. Böyle açıkça da söyleyeyim. Evet. Erkekler daha az gitmek istiyor. Çünkü yüzleşmekten korkuyoruz. Yüzleşmekten korktuğumuz için o an gittiğimizde ne olacak? Bir endişe var. Buralarda ilk seanslara gittiklerinde endişe etmesinler. Bir iki seans sıkılma olabilir. Bu kötü duyguyla yüzleşmemektir. Ama 10. 15. seansta böyle bir duygu değişimi olursa burada dikkat etsinler. Bir de şöyle bir endişe var. Ya gideceğim kaç seans sürecek kardeşim? Bütün parayı oraya mı yatıracağız? Devletimizin imkanları artık çok geniş. Devletimizin bütün noktalarda buna özel diye şart yok. Yani gidebilirler insanlar. Yeter ki doğru kişilerin kapısını çalabilsinler diyorum. Bu da oldukça önemli tabii ki. Peki siz vatandaşlara ne önerirsiniz? Yani her vatandaş psikoloğa, psikoterapiste gidip görüşmeli mi? Öncelikle Sizce? evet gitmeli ki kendini tanıyabilsin. Kendini tanımanın en önemli yoludur. Ben gideceğim, ne soracağım da size ben kendimi tanıyacağım mesela hocam? Siz zaten gittiğinizde duygunuzu merak Hani etmeyin. benim gibi gitmeyen çok insan var. Ben onlar adına soruyorum. Ben de merak ediyorum da soruyorum. Şimdi gittiğinizde duygunuz zaten açığa çıkacaktır. Yani duygunuzu Doğru ifade etmek söylüyorsunuz. isteyeceksiniz. Bir duygu sizi götürecektir. Ve giderken o duyguyla beraber ilk onu anlatacaksınız. Bilinçaltı otomatik cevaptır Cem Bey. Otomatik cevap. Yani bilinçaltı bir bakarsınız tak diye onu söylemiş. Ruh haliniz, beden diliniz ortaya tak diye çıkar ortaya. Ama siz bunu evet ben bu duygum var ya. Ben annemden az sevildim. Babamdan şefkat görmedim. Babamdan şefkat görmediğim için bugün gidip dışarıda bu sevgiyi arıyorum. Bunun bilincindesiniz ya. Evet bunu hepimiz bilincindeyiz. Annemden görmediğim sevgiyi dışarıdaki sevgiyle, babamdan gördüğüm şiddeti dışarıda şiddet görerek ya da göstererek. Bakın bir çocuk hiç şiddet görmesin, anne babasının şiddetini görsün. İleride bu erkek çocuğu eşine şiddet gösterme ihtimali çok yüksek. Değil mi? Çünkü gördü orada. Dizilimde bakın gördü. Ne var travmada? Baba anneyi döver. Eşi herhangi basit bir tepkide şunu diyecektir belki de kadın. Ya bu adamda böyle bir şey yoktu. Ben bunu şiddet gösterdiğini görmedim. Bu adam hiç tepkisel bir adam değildi. Ne oldu hocam? Çünkü anne babasından gördü. Bakın öğrenmenin kapısı. Evet. Çocuğa nasıl yaparsanız öyle hareket edecek. Yalan mı söylüyor? Baskı yapıyorsunuzdur. Kendini mi ifade edemiyor? Kontrol mekanizmanız çok yüksektir. Bunlar Evet. çok önemli. İnsanın, vatandaşın kendisini tanıyabilmesi için bir psikoloğa, bir psikoterapiste gitmesi gerektiğini söylüyorsunuz. Önemli bir nokta tabii. Rejideki arkadaşlarımız hepimizin gitmesi gerekiyor dediler kulağıma.